Góðan daginn, Ingvar. Hvað segir þú gott? Ég segir bara hljómandi, sko, en þú sjálfur? Ég bara góður. Hérna, hvernig stemmanum fyrir dag? Hann bara ágætur, sko. Takk fyrir. Ekkert meira að segja? Nei, já. Komdu með spurningar? Bíllinn í lagi? Hann var það allavega þegar hann keyrður inn á bíl. Ætlar að reyna að skemma eitthvað í dag? Nei. Skiptingu, hásingu, beygja hásingu? Nei. Nei. Til það leiðilegt. Ætlar að reyna að vinna þetta? Maður fer alltaf á stað með það. Það verður ekki gengið vel hingað til. Nú, já, já. Hvernig eru beygjuna að virka fyrir þig? Hann beygir allavega aðeins meira núna. Vil það ég hjálpa þér eða? Já, ég tel mig allavega að trúa það að þetta sé betra. Ok, já. Það var bara að sjáast því í brekkunum. Ok, takk hérlega.